Kiting Siapong Difu Government College KCS Zone General Meeting Kepadu. Ingdengit Home Inter MAC Football Tournament Surahini Rain Kora Pliben Surahini Rain Kora Poputak Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Rajison Terang Pen Perangkia Mai Kang. West Tarabasa English High School along meet home apartment craft demonstration lapen awareness ajay make ke padupon. Karbi Anglong live adapa birtang ton pen arju paningtha. Arkoi ni phai kebarni Difu Government College Conference hall along kiching Siapong Difu Government College KCS Zone General Meeting padupon. Bangso hud kithir thip mate parent body tame singponsi arpukimita chipekpon. Difu Government College KCS Zone pen kidam tangar ni tame Karbi Youth Festival along chipati dunbong. Sita me kithir thip kalilangpu KCS tirikam amaya tu mathasi chingki chingwai pen pining surahini raing kora phoning kan arkoi ni phai keparni Difu Government College KCS Zone uphan kithir thip amen hokpon. Lasi ke Vangjilangar ni anke Difu Government College KCS Zone atum pentami Karbi risonimso ronga jelong third hipensi chipate dun longpo. Bangso parent body ke sengalong Megi Katharpi convener Renka Timungpi Snigdha Kemprai Nirmali Das Belifang Basamutari Meritrangpi Prosen Pangcho atum klembanga pu dengtung. Lapen halapu cultural body along Jirsong Rongpi Maipu Dun Maipu Klar et Rongpi pi Kongchun bang Sar Imrong Chehon Lapen Pinangana bang pho bang pia tumapan prek jam arpu pekponsi kithir thip hawar amai singponlo. Labang so mai long Karbi jutang asong tirikam amai pen Maipu Chandra Singh Kro Dun Maipu Hum Singh Be Sunil Tokbi Lapen klem bang atum chetong dun si Mesin pen jai mek pichun pon. Dal di Government College along him lim pen. Karbi jutang asong aru ini seng pon long. Lagi karbi jutang asong in pen akemang isikichunan benga som. Tapi ning thelo ladar di Government College along kechar dari so jang atum alang litum kaya jutang apan ka cinghon. Kaya la melam jong pini sama kecing hon pen pini datang tim lisi aru keseng ponong la ni arong melam bino isi parent body mate kithir thip la Difu Government College hawaramaya phansita parent body pini bangke keseng pondolo lasolong arpu kachela ajai mek sita me dopon lamosolong pini arpu kachela arpon bangke lalo lapu niliar e bangke maipu kimilo lapen nilia bangke akongchun bang akimilo amen lapu maipu akimi bangke Jirsong Rongpi pulo lapen nili mithang bangke sarim rong chihon lapen lapu alangli bangke abarim secretary nona bangke alangli phan office secretary si alangli phan arputi alangli men bangke sapangri tarut. News report Karbi Anglong live. Arkoi ni phai kebarni Karbi Anglong Autonomous Council Sports and Youth Welfare Department Secretary Rajison Terang Pen mithang a chamber along perangkia mai ingnisi phong thom a phong Inter MAC Football Tournament Surahini Ra inkora plipen Surahini Ra inkora pho ke pamanji aphan kisikedang apothak perangkia mai kangnipon. Perangkia mai along Karbi Anglong Autonomous Council Sports and Youth Welfare Department Secretary Rajison Terang Pen lamthi ke pachinia tingki ingdeng ke thom Inter MAC Football Tournament bangki akimi format ating pensi pathu chipate ponpo. Karbi Anglong Autonomous Council Level Advisory Committee for Sports and Youth Welfare pen ke chiparaya ting pensi long inquiry trok a constituency along antami MAC Level Sports Committee pasing ponsi kadukave group ner kep nati Group A B, C, D, E, F, G lapen H an thakpon. Labang solong
Chiti bokhet a constituency atum angbong si group selam pon pen league system patu pon. Lapen laso ke patu pon along home and away si patu pon. Lapen labang so league along a group team pen ke ong muchot a point ke long a constituency lapen adun thu ke long dun a constituency atum aphan ingwai pon pen round of 16 knockout stage part patu pon. Laso pen api quarter final, semi final, lapen final angding patu pon si pijut pon po. Lapen labang so ingding ke thom inter MAC football tournament along ke haya tumapan tangka lak ke thom lapen trophy hini angding atumapan tangka lak hini lapen trophy lapen kit thom angding ke chepahay duna tumapan tangka lak isi lapen trophy pipajer pon po. Lapen kiching si ke patu pon ji lake arkoi ni phai kri siar ni samilang so mini stadium along si Korkanthi constituency lapen Mahamaya constituency angbong ke patu amai padopon po. Bangso mai long Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi ingpu pon poputa pachini pon. Non nilitum Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee long isi kaceparai do la isi a committee somanai pu la so a committee ke Karbi Anglong Autonomous Council level advisory committee for sports and youth welfare la so a chairman ike ilitum CM sarlo la so long akaprek ami a member to mane dolo ponji asela tournament structure bang nili na khan pon bo koson si la so tournament bang ki bi ponji ma la so tournament long 6 stages doi lake group stage ke cheng silo lake group stage second ke round of 16 inke quarter final semi final third place inke final. News report Karbi Anglong live. Prangsi kaching hon Karbi Anglong ara doan la pen Karbi Anglong live news channel kelang ara doan a phasta me nilitum Karbi Anglong live news channel hin pen kardom na pejer iglo kardom nangli beha be para hin la ansu si kang thur jia phan ninghang nangli news channel a jakong pen beha nat ki pa phrang du jia phan ninghang na jong si ninghang lipute Karbi Anglong live news channel along humri igra warsai kemi join ponik tha nangli beha long ki pa phrang dun jia phan joy ke la pen ador jum hek pen nilitum along advertise our sai longji labang so our sai kilong jia phan humri ikha Karbi Anglong live news channel along angton pen kachini jia phan contact number 6000389738 9957606998 84730041157 lapen 7002121784 along humri igno Nonapor ki Charlie Ausomaratum ason tina natsitami kithek et akinang sotpu mathasi kidamtang arkoi ni phai kepani phuruni constituency West Tarabasa English High School along craft demonstration cum awareness program ni thoma pharman ki Charlie Ausomaratum aphan sangpi Sabina teron pi pen amethang chipaduk pen nonakai ki Charlie Ausomaratum ason tina natsitami thek enangji pu matha pen labang soja mek deng pondo labang soja mek son pliasiki ki than padopon laki canned bamboo embroidery textile handloom dry flowers son pliasiki ki than jame deng ponlo labang solong aluhia man peng pen Romit Roy handicraft promotion officer regional office Guwahati DC handicraft Ministry of Textile Government of India laben tribal artisans and national verdict sangpi Sabina Teronpi Colony Lambs Secretary Jimbu Timung Colony Lambs Chairman Bidya Singh Rongpi lapen West Tarabasa English High School Principal Teaching Staff School Secretary atum chetongdon lapen gewang jilang sitami prek chama di malong lapusona jamek deng ponbong lang puta sangpi Sabina Teronpi hin pen pachini pon Junenga bangke rong hang sekolah rong ipu rong hang long si pedolo neng kan dili tumteng kulelo ladak West Tarabasa sekolah long si demonstration and awareness patian lo pini la bangke son pli isike mir kabonai
lakan isike lekikrong isike kerak etak isike kenen bunyi na kuson si nilitung aku West Tarabasa koloni homostia long si aku peneng kan aku ceng lelu nasi nilitung aku ke ceng pen alang litung Ministry of Textile along kira naman kisah lah amen naman Romut Roy Koloni pendir chuna rompi Karbi Anglong live. Longpai Puta Karbi Baptist Association Amonduli along area Lakhai Siardo PKBA Amonduli arat do anta nangkachi todun peji aphan ninga klongpen Longpai Amonduli arat pen chopapon. Puta Karbi Baptist Association mate PKBA ke parlo area Lakhai si mate Longri Siarlo kedo aningkan wanga son thot si piningle thota Puta Karbi Baptist Association Ninkanesek MIP kepada jiapan arkoi ni pai kri si pen krehini surihini raingkora phorni ke hot pona tengsi Longpai PKBA Amondoli arat sarphu risonimso atum dokok sangkok epen kam ke klem chepaduksi ke dokithak abim lapen ki chokijun abuha sigdang pon la solong ninga plongpen kam Sonsuri doan ci ora ningka nisek MIP Longpai Amondoli along kevang peji apha Mondoli keja pastors Mondoli President Secretary atumpen chuningri padopon Sarkar atum kachipaduk kaching thorasai kiding ajok kaya Longpai ason kalilo athema non ke towar iksip mesen hamren pen Longpai chileng thor atowar dolo puta Mondoli arat pen pachinpon Modu tim banta delegate nasi toy dun petia phanta napen ke delegate kalidera ton seta mola lebarani pakistani bangana dun pet helo temisen po kapadu pon phan lakatu re sigdang pon bom lo lapen ke mondu tim ban ke wangi delegate atuma phanta ke wang eja phansi tuning rilo nili hin ladak local lo monduli pastor pen nali tuma phan pachini lo ke wang eja phansi tuning rilo Hamren pen Daniel Linki Karbi Anglong live. Tang tipini ada pabirta ke lapuan si kang ton poniklo arnikimi.